Mukthang swnamna nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani chobao, Bubagrani lamao thansani chobao. Madam, je Killa amchaio je Belai khe hambai chini Headline Tripura ni protinidhi takhukno. Chini oro Killa amchaio mo belai kheno borok kwbang ang nukha. Bwswk wngkhana abo to nokni camera o norok teibo kaham khe sai mannai. Karon charidigi lama usigi kaliya borok belai khe bang. Chini Tipra Mothani jekono lukuthum panda abo borok rok bangwino. Tamo hwnmale ekmatro Bubagrano khoroksa leader jotono thumwi chabwi twi tongwi mannai. Ha bai dophani bagwi chini existing bai survival ni bagwi kok sanai, abono tikhlai thumna bagwi chaitogwi tongo Bubagra. Aboni bagwi o Tripura hasteni joto borok gwnang lukurok belai khe respect rwui Bubagrano poito thangwino Tipra Mothani program bo borok kwbang. Tabuk haste hapang balok tongnai rok bangkha. Chini Killa o ekta ADC constituency, oro borok kuthumma se all over Tripura ni borok no thumphano kuthum rimai. Hai phano se 28 ta o 28 ta borok ni rimai. Belai khe lachijago ang khai. Karon chini kaisa ADC constituency ni borok se swk bango hwnkha khe all over Tripura ni jodi 28 ta constituency ni borok hwnkhe bwswk bango. Abo lukurok kaham khe bujio. Karon tabukni Tiprasa rok aswk bukaya. Agi o jebabe kwchakni amalo thokika. Chini borok no no chini jaga no risinai hinwi rogo slogan ririkha. Aborok tabuk rinai kwrwikha. Aborok belai khe bujikha. Aboni bagwi tabuk chwng sanani moto kwrwi Tipra Motha taklai bwskango ADC chongmari. O chongmari o, o Killa seat to chwng mukhum to chwngno jidinai. Onno seat bo jidinai. Ang kok rwo 28 ta ni bisingo chwng 24 ta le just kebel mannai. Madam, phai tongo BJP rok. Borok 28 ta o 28 ta, 30 ta thumnai bojong tabole mukhyamantri ba ADC constituency se 28 ta. 30 ta mano, 30 ta o nominated borok 30 ta wngkhe, hwnkhe bahai khe 28 ta phainai. 28 ta bahai khe phainai, kaisa constituency o chwng hai khe Tiprasa rok se bujinai bwle. O swkango no nukha na, Khumulwngo ADC headquarter Khumulwngo jonosabha khaimani. Aro chwng hai rignai borok tangnai. Chwng hai bukung bara kwrwi, bangni ma khanti. Tai khe jotono bukung kolok sari kanjak mansi. Borok le ADC elaka rok bujinai ya. Borok no tubui misil meeting mwchang di mansi mwchang di maliya. Aswk lachimani se bahai khe 28 ta thumnai ya. Duita no phaina abo se sondeho tongo ani khe. Duita se jitini mano abo sondeho. Karon thangnai noita borok jibika. O noita ni bisingo tabuk duita da jitina abo sondeho. Aboni bagwi tabuk ni chini gwnang gwnang Tiprasa lukurok belai khe socheton, belai khe bujijak, belai khe giyan gwnang ni bagwi chini Tipra Motha le chwng kok samani se 24 ta, 25 ta khe jotono jidinai. Abo Bwskangni salo to chwng Khumulwngo 14 tarikho lukuthum panda khaijaknai. Obo hai khe no chwng phai phaio khlaijaknai, kintu ba bwskango 14 tarik khe Khumulwngo khlaijak. Ang lukurokno o kokno kwcharnai, rangchak Tiprasa takhuk tei bukhuk tongno phaidi, bwskangni 14 tarik Khumulwng, chini ADC ni headquarter Khumulwngo norok joto phaiwi chini lukuthum pandano mwthang ridi. Au, Tiprasarok kha sijak, bujijak, chini Greater Tipraland tubuna bagwi chwng chobao ongkhorsinai. Chini bises khe TWF rok, jekunu misil misil mwchang rw, belai khe ongkhor, bukung bukung naikolwi, bukung bukung samung pai phano, misil meeting no bo aswk important rwi, chini misil meeting no mwchang rw. Aboni bagwi ang ani TWF ni bukhuk songno belai khe hambai yario, tei joto takhuk bukhuk, uaisuk takhuk, takhuk no hambai, bwskangni 14 tarikho chwng Tripura rajyoni kaisa itihas khai rinai, Khumulwng, chini no bwskango Khumulwngo chwngno aswk khinai Tipra Mothani aboni proman ri phunuknai.